Hadi जों video ni bisingtwi saiman lainai chini manai Sanjana Dembormani last update ba 19 July 2026 joratwi boni update bo bahai tong tabok hingke जों video ni bisingtwi saiman lainai video o update rekha chini da pohor hingke boni khukti ni जों saiman lainai naitongdi paithakjora manai Sanjana Dembormani condition bo bahai kuya sanjanani update norok norina bagise hingke norok kwbangma borok saimano musungjaka sengbaikha abono bini final update ang norok norina bagise hingke जों saimano sini kuya sanjana cancer manjakjak जों bono treatment khlainani bagui Bangalore tolai phaimani abo norok jotono sio hingke जों sekango phaikha 17 tarikh जों phaikha hingke जों hospital duita choose khaimani kaisa SCG tei kaisa hingke Sri Shankara hingke aboni bere Shankara tesa komni tesa affordable khaimano hinui जों aro admission khaina hinui direct tolai phaimani adino hingke sini flight 11:30 toni hingke phaite belai horong thangka hingke जों horo thanglaikia emergency o thanglaikia hingke yango bo to ani dolok tongo borok contact khai abo haike जों tlang laimani hingke tabo kok hingke abo se जों dino bono tlangkha hingke bini tata ni to sini report tong laphroni hingke aro joto phonokka haibano bono admit khaimalia doctor rok saklai rekhata borok report nai saka mane ngalak oro ngalak borok yakare rema haina hingke joto report naioi tamang khatabo bini bo bahai problem wngkha hingke aboni rokno kisa sanai bini hingke kwbangma je body part koboni organ rogo bo spread thangka boro wngkha hingke bini lungs o thangka liver o thangka hingke blood o thangka tei blood clot rok bongbaikha hingke tei tumor hai bo tongo bini back side o hingke side ta hingke abo kwbangma seng tongsio kaisa jaga hingke surgery rok phono khlaiman khamo hingke amo hai kwbangma jaga se bini baharoi tongbaikha romsai tongbaikha ta hingke aboni bagui doctor rok asuk risk nalia borok yakarei rekha ta hingke bini abo kokni kok yakong o simi hingke yakong phono tan suiman khamo hingke yang saka bo bisingo bo joto jaga se motamoti baharoi thangmani bagui doctor rok mane yakarei rekha ta hingke nongni rang bo bainai private hospital bo hingke ba hingke norok Ghana ni kaisa government hospital tongo kidwai aro phono tlangde hinui simo refer khario hingke abo जों video bo rekha chini kuya bishal ni oro bo nukhona tei ani oro bo miyang update rekha hingke abo haike जों aro tlanglai thangka tlanglai thangmani aro bo same condition no abo haino sao hingke joto report nai borok bo same no ta abo haino hingke last option rekha borok norok chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia kai ba thanglia hingke bini to last nini 5% 10% abo hai simi si tongjasio chini kuya sanjanani hingke mane belai khai dukho nangoi phaio aborok khonakai जों miya bo sini aro salai belai khai kablai kha jotoni borok video nokbai khana chini mokolni mukti rok ta hingke bini ama song bini bao song to kono sia haising thangbaikha kapmang abono जों bo belai khai dukho nango bini bagui asa kosto kai tulai mani ta hingke tabuk abono last option bini chemo reoi bansikha bansilia hingke ba bansilia amo haita borok samani hingke norok chemo start khaimano bongni kidwai o khaimano hingke problem hingke abo se sekango borokno tata tlangphuru borok phaipuro bini mama o je biopsy khaimani je block je tissue no tubujaklia aro no hospital o kawai phaijaka hingke tomung na tissue je block biopsy ni tongkha hingke
kid wayono bono chemo start klaiman khamuta hingke tabuk main problem hingke abono ha je block korini bagai bono robo chemo naimalia doctor rokai size khaika norok tatao tesa back khlai thangde nongni jehetu aro se block ba aro tesa thangai chemo start khaide ni sauta hingke sang tabuk sab lainai discussion khailai tabuk sang chini Bangalore team ni Dinesh chini brother Dinesh bo bai thangai sang tamo khlaiman borok bo haike sobaiman tam khlaiman khlaimaya sangabo mane kok sab lainai kisa sa sekon sa sang discussion khalainai ta tabuk thangai hingke mia to sang rest khlailai kha sak thoya saya kha tonglai mane mia tini sasa tholai kha ta hingke bini ekdom jora kom abono belai khe jora kom बुफ्रोजन इतामंग थानो के साइमन या बो ईश्वर सिमी से साइमन हंगे ताबोग ईश्वर नि थाने से बिनि लांगमा ईश्वर जखन लांगमा रेखाबा ईश्वर नि थाने से बिनि लांगमा डॉक्टर तो मंगसा खलाइमिया बरगाबनो लास्ट ऑप्शन ना सर्जरी खाइमन कोनो खाइमिया बिनि तै केमो सिमी से कायसा बिनि लास्ट ऑप्शन तंस केमो रे थांका बा थांका हाया का बा थांले हंगे 5% 10% हंगे तनो रगो सियो गोबां सिनाय दं हंगे कोनो खायना गरै कोनो उपाय गरै तै नाम खायदा hingke abono seng belai wana laijak belai do khobor nanglaijak tei norok kwbangma saimano musungjakha saimano bo nangnai aboni bagai update dio seng asek post khai soba laikha Tripura ganangoi chini dofa ganangoi raino soba laikha hamakhai sarai khonai sikla sikli okra sakra joto seng bini bagai emotion nanglai tongo bini bagai dukho nanglai tongo social media kholokaina bini mamang donation khanglai mani sori lai mani kab lai mani abo khai mang ang bon nugo hingke aboni bagai joto non hambai mario asake seng bono support khlai mani soba lai mani be Tripurani seng soba lai mani bising bono ongkhana asek khairok jaknai asek soba jaknai chini kuya sanjana ongkhana bono record phaipono tabuk obosini yago ya bono mathangmani doctor rokni yago buya bono mathangmani tamukhai ishwar simise kaisa kabono sanai obono update katal hingke seng tabuk discussion khai tamuk khaiman maya seng nailainai hingke belai khe hambai update di tongphinai nai tongde jotono na hambai hingkai nirok o video no nugui assignment kana manai sanjana bo hai tong hingke o update no manai nirok prayer khainani wngthong hingke obono paithakok jotono hambai nirok prayer khaidi manai sanjana ni bagui.